Шӑнкӑрав сассине илтсен шкулти самантсем аса килеҫҫӗ. Кӑсӑклӑ уроксем вара куҫ умне тухаҫҫӗ. Ҫакӑ пӗтӗмпех пӗлӳ паракансен тивӗҫӗ. Мӑнал шкулӗнче вӑй хуракан Анжела Московцева ачасене чӑваш чӗлхине вӗрентет. Хӑйӗн ӗҫне юратнӑран чун-чӗрине парать, ҫамрӑк ӑрушӑн тӑрӑшать. Кӑҫал вӑл ҫӗршыв шайӗнчи тӑван чӗлхепе тата литературӑна чи лайӑх вӗрентекен конкурсӑн лауреачӗ пулчӗ. Вӗрентет анне ӗҫӗ, ӗҫлеме чӗнет атте. Ӗҫлекен ҫын пурнӑҫра пулӗ яланах малта. Ҫак сӑвӑ йӗркисене Мӑнал шкулӗнче вӗренекенсем ҫыраҫҫӗ. Вӗсене сӑвӑ шӑрҫалама Хунав кружокра Анжела Юрьевна вӗрентет, пултарулӑха аталантарма пулӑшать. Ачасене сӑвӑ ҫырасси кӑна илӗртмест. Анжела Московцева ирттерекен уроксем хӑйне евӗрлӗрех теме пулать. Шкулта вӗренекенсем унта хаваспах ҫӳреҫҫӗ. Анжела Юрьевна питӗ кӑмӑллӑ вӗрентекен. Вӑл пирӗнпех яланах шӳтлет, пӗр хум ҫинче пырать. Анжела Юрьевна урокне килес килет, мӗншӗн тесен унта яланах ҫӗнӗ материал ӑша хыватпӑр, нумай информаци илетпӗр. Анжела Московцева урока чӗрӗ парнелессинчен пуҫлать. Ачасен кӑмӑл-туйӑмне ыйтса пӗлет. Темӑсене ӑнлантарма, хыпарсене вӗренекенсем патне ҫӑмӑллӑн илсе ҫитерме ҫӗнӗ технологисем аван пулӑшаҫҫӗ. Вӗсене Анжела Юрьевна анлӑн усӑ курать. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ меслетсемпе ӗҫлет, ачасемпе пӗр тан утма тӑрӑшать. Урокра рэп вулани вара вӗренекенсемшӗн пысӑк савӑнӑҫ. Чӑваш ӑсӗ, чӑваш юнӗ пулнӑ Яковлев санра. Халь те пӗтӗм чӑваш чунӗ ӑсчаха курать санра. Ҫитӗнекен ӑру тӑван чӗлхепе кӑсӑкланни чӑваш халӑхӗшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа ӑна вӗренме сахал вӑхӑт уйӑрни хӑш-пӗр ачасемшӗн чӑрмав. Мана тӑван чӗлхепе литература уроксем питӗ килӗшеҫҫӗ, мӗншӗн тесен вӗсем интереслӗ тата хаваслӑ иртеҫҫӗ. Эрнере пӗр урок кӑна, ку мана питӗ сахал. Мӗншӗн тесен ман тӑван чӗлхе историне пӗлес килет. Анжела Московцева 21 ҫул ачасен пӗлӳ ҫӑлкуҫне тарӑнлатать. Пултарулӑхне кура вӑл Карачай-Черкес Республикинче иртнӗ тӑван чӗлхепе тӑван литературӑна чи лайӑх вӗрентекен конкурсран лауреат пулса килчӗ. Кавказ тӑвӗсем таранах ҫитме вӗрентекене мӗн хавхалантарнӑ-ши? Кунта кайса курас килни пулин те ытларах пулчӗ тесе калас килет. Кайса хама тӗрӗслес килчӗ. Каймалла тесе ҫирӗплетрӗҫ килте те, ӗҫтешсем те. Хаваспах ҫула тухма хатӗрленме пуҫларӑм, багажа пуҫтарма пуҫларӑм, пӗлӳ багажне. Пӗтӗмӗшле ҫак хамӑн ӗҫ опычӗ ҫитнипе ҫитменнине тӗрӗслес килчӗ. Чӑваш чӗлхипе литературӑна вӗрентекенӗ Раҫҫей шайӗнче палӑрнӑшӑн унӑн ӗҫтешӗсем те мухтанаҫҫӗ, ун ҫинчен ырӑ сӑмах анчах калаҫҫӗ. Пирӗн шкулта тӗрлӗ тӗслӗ мероприятисем пулса иртеҫҫӗ. Ҫак мероприятисене вӗрентекенсем питӗ хастар хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсен хушшинче Анжела Юрьевна Московцева та. Вӑл ачасене питӗ юратать, вӗсемпе пӗр чӗлхе тупать. Учительсемпе те вӑл питӗ туслӑ. Анжела Юрьевна Московцева питӗ хастар, пултаруллӑ, ӑслӑ вӗрентекен. Пӗлӳ тӗнчине пуянлатма ырми-канми ӗҫлекенсем ачасемшӗн яланах сумра пулӗҫ. Вӗсен ҫут сӑнарне вара ҫамрӑк ӑру тӗслӗх вырӑнне усӑ курӗ. Татьяна Матросова, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.